Mia sarik ni sanja jora at kaisa Watwi Nobar Kotor Phaima bai Hejamara block under Polkathali Yesrai Sunai Gojo Athukiri Amjaini Bebak Nukunno Subai Kalang Thangbai Kya Asukena Wanama Singsa Okkobai Kisik Misik Nukungni Lokosongbai Malanya Bagai Ini Thangai Sobai Kya Bharatiya Janata Janojati Morsani General Secretary Sri Bidyut Deborma Tabuk aro oro thangai berayei joto lokosongbai no kokrok salai tongo aso keno kirima singsa khe Nobar Kotor Watwi Kotor Mia Phaikya o haike no Agartala to Khowai to Simna o lama haike orotni bebak bufang wafang subai kelangbai kha tamo kwrwi tamo ganang tamo wansa tamo tibrasa jotone nukungno kubai kising misik lama boto boina siklaijak nahalaijak tini o salo phiaba sungje nungmati khe sini tibrasa kung bara rokni no teusa gobang kukhe nok nukung baimani rok nukjakha alo belai khairma sinjake thoi tongjaka khoroksa bwrijak jakra omo sata rok khna puro Watwi hetuda ga ang o jaga Nobar hai jokon hakya ani manai bo yang sa sai thanga ga an babu ban mna no bera sigi tin sigi palang khata gan mane go ge so hote mai rum hote jokon ba jarang hote kalos potro bo mane rang ya golet sele ni to mane ri ro ka chha kra an bo ajing ni di sang sum tong tabu ani do kisida ri ro klaida Kana kai nungkai lengjak sa pre. Lengjak si sachi maya i kuyang kare ka no sachi maya munai sakala ka no ka. Abo Watwi thagi don no kare Watwi o Nobar bising sing si ani munai nan ba ki ni pro ko ka tang ka ko i ba ani munai ko mo ta. Oh ba. O khungjan nok ni na. Ganti ba nok to sasta. Ganti ko kuyang uta mana. Phaidi sung ono khungni khoroksa borok bai kok salai nai kena An bu mungka gulapi debroma an bu sanju mungka oji debroma an bu saingka bayra thangka ngka yango Watwi haja ngo Watwi hemeni angri rong kuna nai menong koi malia at kasin no hapai no Watwi haye nukung talang thangka ngan pala nangan bokrok nangka ga bokrok nangga hape nang kun phana khaya ko ono no ta khana bu khare si malia ngka no khare hanga tim nangka ni mokol kina nangka mol kina nangge ang haja babu anor thari haja babu thari munai bro thari haja ang le da leng kha kun dang ha sai malia nga ani munai ba an babu tim sisika anokari oi talang thanga ta nga taw khari ro bisi mai ro bam te khai sata mai ro mai ro bisi ri ro bisi nga kagas potro bo to na shi thama kata akun phakare khat bo ba kha gas bo mode da dep kha de re to khanai bo mane liya Tabuk ngai to lawo kalai thanga balteng hote gola hoite jotno bai thama mane de kha de yang nai simaya ani mane Tabuk ngabana apro koja tai busuk baji dong soita sar soita ro khna Watwi hepro sata kung kha sar soita ki ba sata mini bosai ingke bayre thango tam khlai khaya kuno kam khai tong kereja boro bola nga bole khobor de man kha nang bono jano kha khobor maya saranya go phone kere bela phone tong mani an bung an bukra jisor khaye phone talang thanga phone kere anya o man khang kai ba nang sa hode kaham hamya sa hapa no bobo
an cerai kaisa ke ngo kelas 2 po tong borok si thamaja bin bori ro bo joton si thamaja খর বছর cerai kaisa sar bung ko 5 bosor astoma sung papa bo school pori dong na school po tong kelas 2 nok tabuk mane tona jaga se keri kan ke nok tabuk jaga kere kan ko bebe baksuno yo ko school thang tong jaga oi school po tong mane nu khungse wati si phai tong jaga se kere tong jaga gana ro khoro ko boro sanai boro thuna ya buri kono ବ୍ୟବস্থা de to e tong sarang om ni bagan ta boro bo sagana boro tong na boro sane buri bo boro no ko kaspon kere gom ni bagan wa na tong ta gom ta ta gang om nok ro khana kisa sakpan ma ne an nok to om ham ya pan ta teo ham ya panang nok ro ni bagai ବ୍ୟବস্থা na yo aboro nang tak mana musung ta mana musunga do ngat belekhen hambai ini sahamani daito bijak komoro kaisa konsesi na abun nungda cari ni singkong tomoro na pone ngit sama nungmal bahai bumi sama sama kaisa bising no tamu juga ngal ngi sota sama nama cari kota juga kita cari kita apa dia dosa kita sini saya bagai lo saling sini cari cari কয়জন এফেক্টেড পরিবার kita mana tahu Tongthai ko phane phai tong ko sung taw le release khai tong ka ba ko sa হাসিং দিব tension ya ba ko thanga kai kota ka নমি তো শুধু এই যে এই ভিলেজ কমিটি সিমিসে যাই না ওকে তুই সব মুগরি ভিলেজ কমিটি কয়টা পরিবার তুমি ভিলেজ কমিটি inara 700 jadi satu besar মোটামুটি আর 400 পরিবার না এখানে মোটামুটি প্রায় এফএন লা ya kan mo mau jangan kenal nama orang sampai pun bukan mau ah তো ওই তাকি আপন করতে কি বিচার খেতে নিত কোনা নিত বং একদম গলসম হলা Iko bisa to ko hamya ko ta hamya no ako yem sa ko photo mo ya no la ka আপনি সিনিয়র বেশি sine bisu no es de ko তাও টোটাল লিস্টেড আর বসু যে আড়াইশো sene kaum tahu akurat khaime kota গ্রাফ লিখা মোটামুটি 200 লেখাই তোমরা খা sune la ka sama kawan khai to ko 300 লাই তো না Baik, dinoro kai norok bandung bagai, ang bung pohor de forma, ang tujuh mungkri bisini, vice chairman, mia tayang ke soita dige hayo, nor wati Phainai tujuh mungkri area pura nok joto pura binas bayi kya, oh bhai. Ke punga naine ang thangka bera ke mudam da anyang area joti yang holu siki joti amma kanak line ang nakya tini yang ko ponjet phai ne bekya ri puna phai kya tabuk joti 300 poribane abo tak obai soli tongota singdis khai tongota rest aro obai te bas man nai mate final list singtai ko rest dis khai tong oba haita 300 লাই নাই 300 যে line ও পরিবার নর বড় তো নিখা singo porma tai ko sonare khai to school gozo school iko ngota school ta বরং নি ফং সারেক দি বড় চানা নঙ্গানি কোন ব্যবস্থা দে তো abo tomo abo ke ব্যবস্থা gai sini iko bless tongo chairman secretary dujana porona ta abo to por khlai tongo rain ta sari ni simi iko ta phungni gai tia saro khejori chari phakya porona abo haita দ belekhen hambai tabuk je nok baje kororo borok tabuk sorgan thani kisa borok sajusano khotibron sano obahai ane sorkarok tini ko emila rok tei mondirok phai nai thamakya porno inkon phai thamakya nai thanga poni borok busjani no riwanu mane borok ta khotibron san tongota obahai rok ngai সরকার ngai ফাইনাই ফেকা দা phai ne bekya নম্বর গসি কলাংখা bus kalanga kali kalangya ko etake borok sai kalanga sino igo thaijen ko secretary mangni no toshilo daituru borok obahai আবনা বড় গসি না রাখনা বলে question naraka দ belekhen hambai iko nasigi naiti belekheno khairokma sinjake jani boksa bangkhari phailejak phamachana jaka kwrwi nokthai kwrwi tongthai kwrwi ni bagai tini obo haike parani rungnok haike school nogo thunani hinai jotono phailejak
bokongni mungtamo An bungkai bisitra de berma. hingke norok ni joto nok khongbai no tino oro soronati phaijakna oba ke nok tabuk sini haste habangni thani nok tamo nai tamo sanobo kija saikhan redi Sengkai to sar sung tabuk sini iko je pungni sojo sini Phaimani. Sengkai iko je roko je baikho sengkai or jaga dia sarok je keje songsar ka kai seng abu kisa masak ka. Sengkai iko tahu joto kun tui bokri ko nge thajing ko sung tui nahari tune de phaka. Sengkai tahu joto ko je rok no ko sama loi blet maro sengkai iko je rok mai ku ja tong ma ja ko ta ta ti bani ko kun lan ki chikar sungka. te tamo nai norok Iko abu sini nogrok hurok bai thanga ba ko sung nogrok dabi dabaro kisa sung bo mana bangan yo iko sung muti ke khalai ma tong phayo no khu ya kare yo sunga sung no ko thamo ba khas ko sumna kare kha ka sung shanti siguroi ka sung abu yo ko muti ke ma tong phayo o ja ko sung no khu ya kare yo ka iko sung abu no sung tabu doro iko sung oro no tong mani ka iko ko saro ko to kap tong ko sung ma tu ko ya kho Dipol iko baik le thanga no ta tabu hingke norok ni o man thairok le norok dakti mana de musung a to te mana mu ka do te ma to Ini song ya sekarang mana mungkin pay. Tabuk borok je i school nogo tongmani borok tabuk nogo kifilnani bore nok se kuri hingke bojaga kifil sina awan bagano sarkar immediately or nok rongna tangoi immediately borok no nogo rohornani ব্যবস্থা abo khlaijaknai tani bage hingkai oroni school to chole tongo tabuk borok to hingke school se choli angnai gai i school chole tongman jagani borok no kifili rohana hingke bo nok se kuri hingke borok tongnai awan bagano immediately bangno nok ni ব্যবস্থা khlai nogo kifili rohonani ব্যবস্থা abo sarkar immediately abo step na hanai na hari tongo tabuk abo list chole khaina sin samung chengsinai Watwi komuni sini kuma makia. khanabo chung sana ro kun ব্যবস্থা ro ma mano mannai sarkar ni chini sar chong nong ni buskango dada sidak tini o sebon rok jem muchung mani saina rok di sar chong nong buskango tongo amu to tabu sa chong thake ba nugu thanga ba narok yang khlagi iko borok ko tabu sungno nuk thanga nuk jotono tongo ka iko abono je san sung borngo sar chong iko chai ro ka thajing sung sunglang thake nogo abono sung sai horo sar chong nogo sar chini je ro ko nogo to din phati cha bo ka iko sa moro de ra gena ke ko pa ta jora ka pasar to iko tu da ro hu to ko ma mai ro ko to ba ya di ba je mi adi boro mai sa ma ti je mi adi boro mai sa le ma sing tabuk di bora maisani nani ready tongo horobo mosanai sarkar narok na continue chari tongnai khorok ni panchayat secretary no aro daitori klang thangka o panchayat secretary narok na phaichari nai chini ayang ni simi dm office sdm office simi joto nangmani joto phai tongo narok wan nani krei kai chung khanabo chung jasa khlaipano ri ni ব্যবস্থা chung khlainani abo chesta khlai tongo khanabo chung ri phainai aboni bagai chung tinino chung je jaga khobor rinan darkar chung khobor rinai aboni bagai chung immediately tabukno chung agartala thangoi karon tab election ni jara joto jaga na netarok thangjak haifano i jagao chung karon nini Nobar Kotor Phaimani ban kundri Phaiman to abo kuno rajnitibo krei abo kuno neta kuri arbo kuno abo kachak kufur BJP IPF ti krei aboni bagaino chung narokno BJP IPF ti Congress amti khlaiya narni samung complete ungnai narni ri ni dorkar narokno ri mannai ekai khanabo bithi to narok manine tongaro narni loge medical team tongo bithi rok mannai ekai nongni nokni ব্যবস্থা hengkai to loge salsa saldoni bising ti maya abono narokno je full nok baika full nok thiklai rijanai half baika half play rijanai narok khorsa phana bonchito thangla asono hambai nok budam sakalai para mura ni buka bodoton sabai malai bom sabang maraglia to golo hote maru hote bolo hote sang ni sibudong maru masalia sai Ora tade rom di sorab. Tapi ini gopna. Ora tadi rom marai. Phaine kota. Ini sakani. Ro bot center hoto wesen. Ro buku no homa ki pelai ki. Over sade. No to ya bo norok cycle ko sen nata. Cerai kunai rong ni অবস্থা lo bahai choli to. Kene baksa no doctor to phungo phaithenga mung ko medical team
Oke, sarai pana baksa to ngom titi ko na ba kya. Ampe hai ke tahu orang je sibir to baksa nogot sampai ke tukunar orang tukunar di rokok na hatang ke story ke di rokok. Udah ke seng ke boro sakar ব্যবস্থা bo doti sapaya. Emne ekor baksa rong simise ব্যবস্থা ang payo mane thong payo. Gawon bagai phacha jo to boro orang baksa pai baksa nogot thang mani rong hat tong ne ke tabu. Ke tui to orang ko kaisa tiwal ke tongo ai to no tiwal basu jo to kai ta khina jaga bo kri orang puro samay disciplines kumaima khina jaga bo puro samay disciplines khina jaga kri ke ab jo khoma osubida sunna chabo ke orang to to thuna hai jo osubida leptin kam kai tui nyang ব্যবস্থা kai abo ka current pakri hai to no mumrong ব্যবস্থা kai kanu so seka pe kai abo no sang kisa doti sang no kitil ma kai kam nai abo no সিমনা বিধানসভা Ini bazar ini bukan sunai bazar. Ani pun bukan binoi deforma. Kayak Tabuk to nor lagi nah hambai mereka. Cina orang sampai mana bagi nai. Jadi hari ini Cina elekarba bazar. Cina bazar beba no kemama hai sama kita. Baik kelang baca, siklai kelang baca, nok tadi baca, ram elekarba joto no hai kelang baca bagi nai. Dibi no kisu baca, nok nukung kerja, Tabuk sibilo. Kalai tong bayu sini oh elekar ni besar ok sini gram ni besar ok sini oh bazar ni borok tabu sekolah sini kaisa sibil tong arwa SBM sibil he kalang thaka tabu bo kuno sana ni nengani line kain kere ekmatro khechari sini 2000 pulis ni phai nai a khege no salai tong lai tabu tabu ga sini os nang tam nai karen bo kurikha bibino kisu tui bo man lai leya tabu mai bo masala yang ko hotai ko karen keri ni pagi nai seng tabu mai rok masala yang Ganarok tabuk tamo nai. seng tabu kai sungno kaisa sujok subida ri di hnai nai seng joto officer rok no SDM ni montri mondol lok no sung koyuta Boba hai sujok subidar. sujok subida botena sung nok nukhung tangnani dukan bondor tangnani aborok no sung sanuta borok no Abo norok sabune thani san. जों SDM नि थारि सानानि नै सामानि ओ SDM no जों हाकाताम होइनाय एप्लिकेशन खाइ होइनाय साइक्लां एप्लिकेशन खाइमानि परिबर्तन हकाय पंचायत नि याको या फार्ति होइनाय साइक्लां थांता Lagi na hambay.